Dain na nakanigar pa ang 26 anyos sa Civil Caceres E. Esperon, kang Zone 4 Barangay San Francisco, Calabanga, Camarines Sur. Kan aristaron kang otoridad sa ikinasar na bypass operation, kan pinagsarong para sa kang Regional Drug Enforcement Unit, katabang ang Calabanga PNP. Alas 4:45 kasudbang hapon, Hunyo 4. Na-recover sa pusyon kan sospek, an apat na plastic sachet log ang illegal na droga na may gabat na 55 gramo o 374,000 pesos ang street value. Halinang subaybayan ninyo na papabakal ng illegal na droga, asod mo po, nagpositibo siya sa ginibong bypass operation. Kalista siya as SLI, street level individual. Sa impormasyon gikan Calabanga PNP, taong 2020 kang enot ng madakop si Caceres sa syudad ning Naga, huli sa pagkakaimbwelto man sa parehong kaso. Tapos po ang pangapudan kang kapulisan, especially kang Calabanga Municipal Police Station headed by our Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodel Vitili, na ipundutan na po ang pag-engage sa illegal na droga, paggamit, pagpabakal. Permi pong tig-remind na day po kita digdigana, permi po kitang daog digdi. Day po kami mapapagal na day po kamo mapin down. Kaya po ipundo na po hanggat day po kamo nadadako. Sa Dimasalang Masbate, arestado man ang sarong tulak ding droga sa ikinasar na bypass operation sa Porokdos Barangay Kanumay kang nakaliis na Sabado. Na-recover sa posyon kan sospek ang 13 pakete laog man ang pigtutubodan na illegal na droga. May gabat ining 30 gramo o 202,000 pesos ang street value. Sa presente, nasa kustudiya na kang otoridad ang duwang sospek na parehong naatubangon yan sa pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal